yazi into yoba ubungozi bawo buthini and le meko ungakwazi ukuyilawula kanjani ukunciphisa obungozi buthi benziwe ngala makhalane. Singaqala ke mafama sitsho into ethi amakhalane la awafani and amakhalane la ayohluka ngokwendawo afumaneka kuzo ngokobume bemozulu kwiindawo ezo akuzo, and okungafani kwawo kwa indlela ahlala kuyo okanye ahlala ngazo kwisilwanyana eso kuxhomekeka kuhlobo olo lwekhalane. Uyofumanisa uba amanye afumaneka ebusweni ezindlebeni, amanye afumaneka esiswini kutshona ngaphantsi, amanye afumaneka phaya ngasemva. Lazi ikhalane eliyingxaki kwindawo okuyo and ulazi into yoba ulifumana ndawoni, ngoba nobungozi obu buqala ngokwendawo leyo lifumaneka kuyo. And ungapheleli apho, masiyazi into yoba amakhalane la akazange azobutha apha esilwanyaneni. Ubungozi obuninzi azobenza azokwenza izifo, azokwenza ilahleko emfuyweni yakho mfama. Ohlulahlulwe ke azifemeli ezintathu. Ifemeli yokuqala nguNdiphila ubomi bam bonke ndimfimfithe kwisilwanyana esiyi-1. Ifemeli yesibini ngondihlala ubomi bam bonke ndidlule kwizilwanyana ezibini ndimfimfitha igazi. Ifemeli yesithathu nguNdiphila ubomi bam bonke ndihambahambe kwizilwanyana ezithathu ndimfimfitha ukuze ndibe ndiyofikelela ebudaleni bam. So ohluleke ngokwezigaba ukukhula, ukuba njengoba ikhalane lizigaba zithathu ukukhula, liba ngumntana, libe phakathi, libe dala, na ezaa zigaba lixhomekeka ke kuhlobo lwalo into yokuba liziphila lihambe kangaphi kwisilwanyana eso. Ndifuna ke siqale ngelona khalane lakhe layingxaki kakhulu, undihlala ubomi bam bonke ndimfimfithe kwisilwanyana esiyi-1. Lela khalane kamafama liba likhulu, libe grey ngokwebala, and eli likhulu ladeske laqumnqu lagrey ngokwebala yimazi. Inkunzi yona ihlala iyinto encinci ebomvu, kodwa ke into ebalulekileyo inkunzi nemazi noxa zingafani ngebala yinto enye qha zohlulwe nje ngokwesini. Ela khalane ke ngokwasemzini kuthiwa yi-blue tick, thina emakhaya sithi liqhizane, kodwa ke nokuba ulahlekiwe ligama ukulibiza, lela khalane likhula libe grey ngokwebala okanye libe mthuthu. Into ebalulekileyo ke eli khalane olu uhlobo lona lithi lihlale kakhulu emilenzeni yesilwanyana eso, kweya ngaphambili nakweya ngemva, ligcwalise apha esiswini ukuya emacaleni bungezantsi besisu, kodwa lithi gqabagqaba ngokunyuka apha esiswini. Lifumaneke kakhulu phaya entanyeni, lizindawo ke elithi lifumaneka kulo. Into endifuna siyibambe ke mafama, eli khalane ungacinga into yoba alikho ebusika. Likhona mamkabani, but ebusika ndingathi ngulamba etyile, because ebusika alibonakali lilikhulu. Lithi nca libe into eflat ngokwasemzimbeni, libonakala lilambe kakhulu. Ungacinga uba lifile lihleli, kodwa yindlela eligcinwa ngayo. And aliyongxaki kakhulu ebusika because alityi kakhulu enkomeni ebusika. Masiphinde siyilungise siyicacise sithi ikhalane xa lihleli esilwanyaneni liphila ngokumfimfitha igazi. Alityi boya, alityi bumdaka obuseboyeni, limfimfitha igazi esilwanyaneni. So ngela xesha lasebusika olu uhlobo lwekhalane alityi kakhulu, yiloo nto litya nje kancinci uba maliphile, kodwa lingakhuli ngoba alihluthi, alizihluthisi, lilambela phaya esilwanyaneni. But into ebalulekileyo, isizathu soba sibe nesi sifundo sanamhlanje, kweli xesha njengoba kuzawuqala ukubushushu, kuzawuqala ukunetha, and lizawuqala ke ngoku umzimba walo ukwazi ukuvunyelwa ziimeko zobushushu nelanga, zokunetha kwemvula, liqale lizondle kakhulu, uqale ke ngoku ulibone likhuluphala, liqalise ukwenza ingxaki. And eli xesha lakuthwasa kwehlobo, ingakumbi ukunetha nokutshisa kobushushu, lelona xesha ke ngoku lithi livelise khona amaqanda, because lona
phaya ngaphakathi kulo esiswini xa seliligcwele liligrey, eyona nto igcweleyo phaa ayilogazi nje kuphela, eyona nto igcwele phaa neyona nto yenze into yokuba malihluthe ngolwaa hlobo ngamaqanda lagcwalise phaya ngaphakathi. Kangoba ingcali zithi eli khalane liyakwazi ukuzalela into ephaa kwi-2500 yamaqanda liyi-1. 2500 yamaqanda liyi-1. Now ukuwa kwalo okanye ukuwa kwazo ezi mazi zohlobo lamakhalane ziwele phaa engceni ziwazalele la maqanda, kuqala ke ngoku kuqanduselwe kuphume izinto eziphilayo ezibomvu kuthiwe yimikhanzi, zinyuke ngemisingizane kugcwale kube bomvu phaya engceni. Now kusisiqalo eso sokuhlaselwa kweenkomo ngala makhalane. Ngela xesha bekusebusika zilambile ezaa nto zithe ncapha, ebembalwa kakhulu amakhalane emzimbeni. Kodwa ke ngoku ngeli xesha lokuqala kokuthwasa kwehlobo lelona xesha lokubuyela kwala makhalane ngomsindo ukugcwalisa emzimbeni, ngoba ngela xesha agcwalise phaya engceni anyuka ngemsingizane okanye ngengca leya, lifike ke lingcotshe lime ngale milenzi yangasemva, lilalele nje kwasilwanyana sidlulayo liba ngathi liyabhabhazela akuza inkomo, igusha, ibhokhwe, likhawuleze lithi nca, ngoba kaloku lawufela phaa engceni akho nto lizawuyitya phaa engceni. Ukutya kusesilwanyaneni, yiloo nto ke likhawuleze litsibele lithi nca esilwanyaneni eso. Now into ebalulekile ke kum yinto ethi, yazi into okokuba elona xesha kufuneka uqalise ukuwalawula nokuwalwa amakhalane kungeli xesha asuka edlelweni engena esilwanyaneni okanye enkomeni. But ke phambi koba siye apho mamkabani, make siqale siyicacise into ethi eli khalane ukufika kwalo, ubungozi elibenzayo buza ngendlela. Ewe le nkomo kuba ityiwa ngala makhalane emanintsi ayiphatheki kakuhle, kama kuthiwa iba newari, iba nale nto kuthiwa yi-tick worry, because iyarhawuzelelwa, iyatyiwa, iphetha ngokungcungcutheka, ihoyana nomzimba, inewari yale nto yenzekayo emzimbeni, ibe ingakwazi ukuyisusa ngoba inazandla zokuyisusa. All right. Masibaleke tatam siye ke evenkileni phulaphula umamele iVukani Community Radio Station 0725145381 uyasifumana ke kuleyo nombolo umnxebeni. 2 phones, 1 great price. Get 2 iPhone 15 128 gig smartphones for only 999 Rand per month over 36 months on a Red Flexi 170 plan. Plus, a Flexi 90 plan on the second SIM and 3 months Amazon Prime on us. Don't miss out. Hurry in store or shop online. T's and C's apply. Further together. Vodacom. 0725145381 umamele iVukani Community Radio Station. Jilo ke nathi uyakwazi ukusitsala umnxeba kulo nombolo 0725145381. Ukanti ke uyakwazi ke nokusithumelela iVN yakho pha ke ku WhatsApp ku-0725145381. Sincokola ke no-Mr. Nqetho suke ke pha ke Chiron Agri. Chiron Agri, yes, Chiron Agri. Sincokola ke ngomba ke wobungozi obenziwa ngamakhalane kwimfuyo leyo ke yamafama, nendlela engaliwa ngayo ke ukunciphisa leyo meko eyenziwa ngamakhalane ku-0725145381. Uqiba nje kwakhe uMr. Nqetho, wena ke ungawuthumela umyalezo wakho kanye usisalela umnxeba. Enkosi kakhulu tata, ungaqhubeka. Siyabulela kakhulu mamkabane. Lowo afikayo sithetha ngamakhalane, sithetha ngeentlobo zamakhalane, sithetha ngeefemeli ezintathu zamakhalane, sisathetha ngeyokuqala ifemeli ebizwa ngoba nguNdimfimfitha, nguNdiphila, ubomi bam bonke, ndimfimfitha igazi kwisilwanyana esiyi-1, ngolwasemzini yi-1 host tick. Sayicacisa ke into yokokuba eli khalane xa selisitya lisenza isilwanyana esi sibe newari ngoba siyangcungcutheka, sityiwa ngala makhalane. Okwesibini mamkabane, neyona nto umphulaphuli ndifuna ayibambe, kukho izifo ezibini, ayikho enye into eyenza ezo zifo mafama ngaphandle kuba kufike eli khalane, isifo inyongo, isifo umanzabomvu. Ezo zifo zozibini, yazi into yokokuba uyeke olu hlobo lwekhalane lwazenzela unothanda kwisilwanyana eso sakho siyinkomo
lenkomo, yiloo nto sowuxakene nento sowunezi sifo zibini nje. But ke ekuhambi phaya amazantsi sizawuzicalula ngasinye isifo esi, sisicacise into yoba inyongo le yintoni, umanzabomvu la yintoni. But okwangoku sisashwankathela ukuthi eli khalane lenza ezi zinto sithe yi-tick-worry, ngumanzabomvu, sisifo inyongo, and eli khalane lenza ilahleko engummangaliso ngokwasegazini. Okwakusela kwalo igazi elikhalane, ithi loo nto ukuba unemiliyoni yala makhalane ehleli phaa emzimbeni, lilinye ngosuku liphila ngokusela elagazi, siphetha esasilanyana kunqongophele igazi emzimbeni waso. Yiloo nto uyawufika sikhalweze sehle sibhitye egazini, neenkophe zamehlo zibe mhlophe ngoba igazi ligqitywe sesi silwanyana. Sele ingeyondlala ke ngoku, kodwa ikukutyiwa nokuphela kwegazi lityiwa leli khalane. Na ukuphela kwegazi ke sikhumbule mafama, igazi yinqwelo ehambisa izondlo mzimba zizogcwala umzimba wonke kuzotyeba isilwanyana eso. Now xa ke ngoku eli gazi lityiwa leli khalane, ithi loo nto le nqwelo yokuhambisa izondlo mzimba ifile. Kaloku mafama, le nkomo le itya ingca, and kulaa ngca kugcwele kakhulu izondlo mzimba. Zondlo mzimba ezo zifikela esiswini, ukuze zikwazi ukugcwala umzimba zihanjiswa yile nqwelo iligazi. So ukuphela kwegazi kukuphela kwesondlo mzimba emzimbeni wesilwanyana, nto leyo ikhokhelela kwilahleko engummangaliso. Ukuba ibiyinkomo obujonge inyama, iyaphelelwa bubunyama, iyabhitya loo nkomo leyo. Ukuba ibiyinkomo obujonge uba mayivelise ubisi, ubisi izinga liyehla, okanye ingabi nabisi nje tu, ingakwazi nokhulisa ithole layo, ingakwazi nokokuba ungathi ungasenga usengele uba wenze iti ngobisi lwaloo nkomo, okanye usengele ukwenza amasi, ulahlekelwe lubisi lwakwakufika eli khalane, because ubisi lwenziwa zizondlo mzimba kuba kukho igazi eloneleyo emzimbeni. Ukulamba kwethole kukufa kwethole, and inkomo engekho ntle ngokwasegazini ebhityileyo, uba kufika ixesha lokuba befanuba iinkunzi ziyaya ezimazini, iimazi ziyasondela ezinkunzini, iinkunzi ziyatyhafa ziyonqena ukuya ezimazini, kwamazi ezo aziniki mdla into yoba iinkunzi mazisondele. Ithetha ukuthi akuzukwenzeka amathole, ngoba amathole kaloku enziwa kukudibana kwenkunzi nemazi. Now ndifuna ke singene ke mafama kwinto ethi inyongo le zithini iimpawu zayo. Bendike ndacaphula ke kwenye igame ndathi inyongo izintlobo ezimbini. Sathi kukho inyongo eyomileyo, the dry gall sickness. Sangena nzulu sisithi olo uhlobo lwenyongo lwenziwa kukoma kwengca. Asikho kwolo hlobo ke namhlanje, sizawuthetha ngohlobo lwesibini lenyongo esilubiza ngoba yinyongo emanzi, i-wet gall sickness. Yiyo eyenziwa lolu uhlobo lwekhalane, and inkomo ke ethe yatyiwa leli khalane, eli khalane phaya kulo lihambisa intsholongwane ekhokhelela ekubeni makubekho olu hlobo lwesifo, sifo eso esisibiza ngoba yinyongo. Ndirhalela ke mamkabane xa silungise le ndawo. Amafama xa efuna ilayisensi yokutya into efileyo, kuthiwa sifike inyongo inkulu okanye sifike inyongo ichithekile. Sure. Mafama, ndicela nina nimamele esi sifundo sinamhlanje evukani, ungaze ufumane ilayisensi yokutya into efileyo kuba inyongo inkulu okanye ichithekile. Okanye masithethe itsole into ethi kukuzilahlekisa ukuthi le nkomo ibulewe sisifo inyongo kuba ubone inyongo inkulu okanye ichithekile. Inyongo uba nkulu nokuchitheka ikuxelela izinto ezininzi mphulaphuli, esingabala kuzo into ethi le nkomo ibiseyingasatyi le. Okay. Zininzi ke izinto ezikhokhela into yoba inkomo ingakucaceli ukutya. Isenoba kukutshintsha kwemozulu, isenoba kukutshintsha kwedlelo, imeko eliyiyo, isenoba kukutshintshwa kokutya, isenoba kukutshintsha indawo, isenoba
zezinye izigulo ezosele apha emzimbeni. Masithi umzekelo, le nkomo iphethwe sisifo ingqakaqha, the lumpy skin, ayizukucacela ukutya. So ukufika kwakho inyongo inkulu, eyona ndiyibuleleyo yingqakaqha, ayiyo nyongo. Now ndifuna ucacisa ke into ethi once kungabikho kutya phaya esiswini, inyongo ayingeni phaya esiswini. Ukanti umsebenzi wayo kukuyoncedisa ekusilweni kokutya phaya esiswini. So xa kungekho kutya esiswini, ayitsaleki ukuyongena phaya esiswini. Alright. Sibe isibindi apho yenziwa khona singemanga sona ukuyenza, siqhubeleka siyenza inyongo. So mafama, ndicima icacile. So ubukhulu nokuchitheka kwenyongo sukela namhlanje ayingonobangela wokufa kwalo nkomo. But into endifuna ukuyitsho yinto ethi le ncindi isuka kweli khalane, le ntsholongwane yenza esi sifo, nayo ikhokhelela ekubeni ingakucaceli ukutya. Alright. So yakungakucaceli ukutya, ebunyanisweni ungayibona inyongo inkulu. But nazi impawu uzohluleke ngoku into yoba obu bukhulu bale nyongo, eyona nto iyibulele unyani into uba bekufike eli khalane. One, kukulibona uba eli khalane likhona emfuyweni yakho. Uqokelela ngokulwazi into yoba ndiqinisekisa njani uba inyongo. One, kukubona uba eli khalane limthuthu likhona. Number two, bubushushu obuphezulu kakhulu. Kubalulekile mafama into yoba ezazi hloli bushushu emzimbeni masibe nazo, laa nto kuthiwa yi-thermometer. Uyifaka phaa ngasemva kulaa ndawo ikhupha ngayo ubulongwe, uyibeke phaa imizuzwana, ikhawuleze uyive ithi nti xa uyijonga ikuxelela uba ubushushu buthini. Ubushushu benkomo buphaya ko-39.5, but once budlule buthi 40 degrees nangasentla, iyakuxelela uba ukhona undonakele. But ayikathethi ukuthi inyongo, uyaqokelela into yoba ingaba yiyona inyongo. Now xa uyijonga iinkophe zamehlo ufika zimhlophe. Ewe kaloku besithe eli khalane litya igazi, so ubumhlophe beenkophe zamehlo ingakhokhelela uba igazi alisekho emzimbeni wesisilwanyana. Now eyona nto iza kukuncedisa kakhulu, iintsini ezi neenkophe zamehlo ziyatshintsha zibe nako ukufuna ukuba yelo. But enye into eqinisekisayo into yoba tyhini ingenzeka uba yiyo inyongo, iyaqhineka le nkomo, ikhupha izigaqa ezobulongwe, ingqatha ezinkulu ezogqunywe ngamatheketheke abugazi. Tyhini iyakusa ke ngoba tyhini inyongo le. And xa uyimamela ingakumbi esiswini kweli cala laseleft, isisu siyangxola, siba nayo isawundi xa usimamele. But esale nkomo kuthuleka cwaka, iyakuxelelwa tyhini ingenzeka into uba phaa ngaphakathi akusasilwa kutya, sekukho ubulongwe. Yiloo nto ideske ibe iyaqhineka kuphume ezanqatha. Now eyona nto ke ngoku itsola ukuba sisifo inyongo, iphefumla ngokukhawuleza. Iyakhawulezisa ukuphefumla oku apha esinqeni, kulaa ndawo esinqeni, make sibambe ngolo hlobo. Uyibona phaa uba iyabaqaka, iyaphakama, iyabaqaka, ubonakalisa tyhini iphefumla ngokukhawuleza le nkomo. Now oko kuphefumla ngokukhawuleza, iphefumla ikhawulezisa, uyayiqaphela into yoba nokuhamba kwayo ngoku iyagxadazela, ingathi le nkomo le ifuna ukuwa. And ikhe kwathi gqi umntu phambi kwayo, ihetsha ngophondo ifuna ukumhlaba, but ayinamandla uba ingabe ileqa kuye. And ngenxa yobushushu obuphezulu, ezo nkomo ziyathanda ukuphunza kakhulu. Ndicimba icacile mafama into yoba isifo inyongo esi sisibona kanjani, but siyilawula kanjani le meko. Le meko uyilawula ngoba uqinisekise, because le ntsholongwane iyakwazi kuloo nkomo ihleli kuyo, iimpukane zithuthe le ntsholongwane emehlweni ale nkomo, okanye phaa kulaa ndawo ikhupha ngayo ubulongwe, zitya zona bezisitya phaa, kanti imilomo le yazo iphethe le ntsholongwane yenza inyongo, iyosulela nenye inkomo. Now izixhobo esizisebenzisayo ezokutofa, ezokuthena, ezokuphungula impondo, ezokufaka laa nto sithi yithathu, iinaliti. So kubalulekile uzicoce, uzikline xa uzawuya kwezinye iinkomo,
ungathi esi sixhobo ubusebenzisa kwezi nkomo uphinde usebenzisa kwezinye inkomo, nenkomo eziliqela uba zilishumi nangaphezulu, once ufike kwinkomo yesihlanu okanye ke kwiziliqela kakhulu kwinkomo ye-10, zihlambe izixhobo ezo, ungasebenzi inani eliphezulu ngesixhobo esinye. Loo nto ingakhokhelela kusulelo lwale ntsholongwane, kunabe esi sifo sithi yinyongo. So kubalulekile ke ngalo lonke ixesha siyenze loo nto, but kwi-kit box yakho hlala unezi zixhobo. Unobangela wokuqala likhalane. Njengoba sizawungena kubushushu nemvula ngoku, qinisekisa intoba idip unayo oqamele ngayo, mayibe khona idip oqamele ngayo. Ndizawubetha ndibaleka ke mafama, kukho ezi dip endifuna ukunixhobisa ngazo. I-Supertrez 25% yidip exutywa namanzi, yidip ebetha lonke uhlobo lwekhalane, ibethe zonke iintlobo zentwala, ibethe ibhula, ibethe ayizibethi impukane, but zonke ezi zinto ndizibalileyo iyazibetha i-Supertrez 25 ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni. Kubekho idip ebusondela kwi-Supertrez 25 ebizwa ngoba yi-Supertrez 125. Awunoyisebenzisa ezigusheni, awunoyisebenzisa ezibhokhweni, yidip yenkomo kuphela. Kubekho idip ekuthiwa yi-Bantic, ungayisebenzisa ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni. Zontathu ezi diphu ndizibizayo zixutywa namanzi and uzihlamba inkomo ngaleyo unayo, ngokuthi ziqubhe phaya ediphini, ngokuthi uyispreye phaya emzimbeni loo dip uthe wahlala unayo, ugade into yoba amakhalane makangade ogcwala edlelweni. Mandiqinisekise intoba iinkomo zam amakhalane ndiyawaklina. Xa sisithi siyawaklina, eli gama lithi ukuklina nalo funeka ulisebenzise ngobuchule umfama, because amakhalane makangabikho clean enkomeni. Okay. Makaphunguleke amakhalane enkomeni. So ukubona amakhalane 2 na-3 na-8 ayithethi ukuthi basoyitsibela uyidipha, because amakhalane ubukho bawo buphinda buncedisa ekubeni le nkomo xa ithe yalahleka yahlala edlelweni ixesha elide ingakhawuleze ife, ngoba umzimba uqhelanisile namakhalane. Ngoba umzimba ongawaqhelanga amakhalane, once kuhlaleka ixesha elide ungaditshwa, ungawaqhelanga amakhalane, iyakhawuleza kakhulu loo nkomo ukufa. So ngamanye amazwi, noxa sisithi amakhalane masiwabulale, makafe, kodwa mayibe khona imbinana esishiyekayo ukwenza umzimba mawomelele kolu hlobo lwekhalane okanye kumakhalane lawo. Sithe ke zidiphu ezixutywa namanzi, eyi-1 kwezo diphu mayihlale ikhona apho ekhaya. Kubekho iidiphu ezingaxutywa namanzi esingabala kuzo i-Attila. I-Attila eqinisekisa uba kwahlobo lwekhalane iyalibulala, iyakhetha kakhulu kwiintlobo ezinintsi zentwala, izentakumba, because ingxaki kakhulu ezinkomeni ziintakumba nasezigusheni nasezibhokhweni. So i-Attila yidiphu eyodwa kwezi diphu zixutywa namanzi engaphelele ekubulaleni izifunxagazi zangaphandle, ingena ngaphakathi yobulala izifunxagazi zangaphakathi, ingakumbi ezantshulube kuthiwa ziintshulube ezimsundululu, the roundworms. Then idiphu yesibini ongakhetha kuyo yi-Ectoshield. Ectoshield, now ukuyohlula kwi-Attila khange ndizibale impukane, but i-Ectoshield ibulala impukane, ibulala zonke iintlobo zamakhalane, ibe ikhethe kwile nto kwiintakumba. Idiphu yesithathu kwezi zingaxutywanga ngamakhalane ongakhetha yona, xa ungakhethanga kwezi zimbini, ibizwa ngoba yi-Maxipore. I-Maxipore izohlula ngohlobo lokokuba iyafikelela kwibhula, but mafama awunoxhomekeka uthi ndizawusebenzisa i-Maxipore ukulwa ibhula, because ibhula kufuneka iyeza eliza kuthi lingene umzimba wonke. Ezi diphu zizi-pour-ons, azideske ziyofikelela eboyeni, ziphelela emzimbeni, ibe ibhula ihleli eboyeni, ihleli esikhumbeni.
iyafikelela ke kweziya sesikhumbeni intlobo iirhorho ezizibhula, but eziseboyeni ayifikeleli ncam. So ithetha ukuthi ayiklini gqibelele laa nto kuthiwa ibhula, but ikhalane iliklina ngokuthe gqibelele imaxipho ikhethe ke kwiintlobo ezithile zentwala, zentakumba. Ithi loo nto kubalulekile kola ncedo lwakho lokuqala lugcine izixhobo zakho zokusebenza. Yiba nayo eyi-1 kwezaa diphu zixutywa namanzi, yiba nayo eyi-1 kwezaa diphu zingaxutywa namanzi, ngoba kuzawuthi gqi amakhalane kube kubanda ungakwazi ukuzidipha ngamanzi, ubhenela kule ingaxutywa namanzi, igalelwa emqolo ngokwasezinkomeni, igalelwa entloko emakhwapheni, emiphakathweni, phantsi komsila, embhonweni, ngokwakwimpahla emfutshane. So yikum kubalulekile uba na-1 kwezi ntlobo zediphu ukujongana nemeko leyo yexesha. Esi sifo ke besithetha ngaso sathi ukuba ikuphuncukile ke le meko yokulawula la makhalane, olu hlobo lwekhalane, wazibona ngoku sewunomanzi abomvu, wazibona ngoku sewunesifo inyongo, kufuneka uhlale uxhobe ngala mayeza okunyanga ke ngoku isifo inyongo, yiMaxitad 13.5 ekunceda kakhulu xa esi sifo usibone kade sesosele, le nkomo sekunzima nokuhamba seyilele phantsi, yiMaxitad 13.5. Elesibini malihlale likhona nalo yiMaxitad 23% LA or Maxitad LA mafama. IMaxitad 23% LA neMaxitad LA yinto eyi-1. So awuzuba nazo zombini, mayibe yi-1 ekhona, kodwa iMaxitad 13.5% neMaxitad LA or Maxitad 23% LA zombini mazibe khona. Le ino-LA yile uyisebenzisa xa uyibona into yoba tyhini iyagula kodwa isesemandleni, isakwazi ukuhamba iyotya. Now kuloo mayeza omabini malikhatshwe yiMaxibico Super okanye iBicobolic. Kuloo mayeza omathathu makukhaphe iComplex Forte. Loo ntlanganisela yonke iyadingeka kwesilwanyana sesigula, yiMaxitad 13.5, yiBicobolic or Maxibico, yiComplex Forte kule nkomo uyibone sekunzima ingasakwazi ukuhamba seyilele phantsi. La Maxitad yona uzoyitofa iintsuku ezintathu zilandelelana. yiMaxitad 23% LA okanye iMaxitad LA ihambiselana neMaxibico Super okanye iBicobolic neComplex Forte kule uyibone isacothoza noko ukuyotya edlelweni. Kumanzi abomvu hlala kula kit box yakho unayo iRed Nil okanye iBibex. iRed Nil inyanga umanzi abomvu kangangeveki ezimbini oko wawuyitofile. Ukufika kwale ntsholongwane izokwenza umanzi abomvu ifika isekhona esasitofu siyibulale intsholongwane. iBibex ihlala iveki ezine, inyanga yonke, oko wawuyitofile ibulalana nale ntsholongwane qho isondela kule nkomo. So ngumohluko phakathi kwala mayeza omabini. Then onye umohluko, iBibex inyanga inyongo, inyange umanzi abomvu, iyikhusele le nkomo kangangeveki ezine ingenokuba naye umanzi abomvu. Ukanti iRed Nil ayinyangi inyongo, koko inyanga umanzi abomvu, iyikhusele le nkomo kangangeveki ezimbini ingenoba naye umanzi abomvu. Now eso usisebenzisayo yiRed Nil okanye iBibex usisebenzisa ngaxesha linye neMaxibico Super okanye iBicobolic, ngaxesha linye neComplex Forte. Mamkabane isende le nto funeka siyicacisile, kodwa ke ndijonge ixesha mfama endicinga uba singayigqibezela naxa siphinde sakhona kwakhona. Ukuba imibuzo ikhona make sinike yona, ukuba ayikho ndiphinde ndiqhubeleke mamkabane. Ngako somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla.